So today's topic we will go over the data clustering algorithm, which is an example of unsupervised learning task. And today we will focus on the distance-based methods that are K-mean clustering and hierarchical clustering. But for the next slide, the next lecture, we will talk about density-based, which are GMM and dbScan. Okay, so let's begin. First of all, okay, because this is like the first lecture on clustering algorithm, so I would like to talk a little bit about, like the problem setting of the clustering algorithm. Let's say if you have, let's say, maybe like a scatter plot of input features that are spreading like with this distribution that looks just like this. And let's say, assume that you know that there are 3 clusters. Okay, so K is the number of cluster. Let's assume that you know how many clusters are there, but you may not get it right the first time. Let's say, for example, if the first time the way that you cluster data are as follow, like the color that highlight in pink color, maybe the pink color denotes the cluster number 1, the green color denote the cluster number 2, and blue color denote the cluster number 3. Somehow, well, we can tell that this is probably not the best way to cluster them, right? So maybe we move a bit around like this. It's still not perfect, right? Because we notice something that is like, maybe this one seems better than the previous one because at least pink color mostly stay together and blue color stay together, right? But if we improve further, we may have the cluster result that look like that. So we can see that the result from clustering algorithm is, in fact, it is like a set of how, maybe not a set, but sets of how the data points are grouped together. Let's say for cluster number 1, right? Okay, I'll use the same color. You will probably be able to collect the index. Let's say this is 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. For cluster number 2, maybe, okay, I will just put the number randomly. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Maybe cluster number 2, you have the following indices for your data. And cluster number 3, right? So if this is the kind of result that you want to get, one thing that we can notice about is that if we get the right set of points clustering, those points that are in the same cluster should provide the lowest distance possible. Let's say if number 2 is in the same cluster as number 4, then the distance between them should be somewhat small. And actually, all the pairwise distance between all of these guys should be smaller than if we were to measure the distance between this guy with those guys from the other group. Is that right? So that is how we will formulate the problem statement. That is, let's say if we have set of C, and in this case, C1, C2 up until CK will be set of pairwise points that are in a cluster. So let's say if xj and xj parm are the feature of a data set, right? And j denotes the index of the point, and j parm is definitely being like the index of another point that is being compared to xj, right? And you can see j and j parm are the pair that is stored in ck, and ck is a set of pairwise.
let's say if we focus on 1, 2, 3, 4 point here in cluster, pink cluster, definitely we have C1 being pairwise 1, 2, 1, 3, 1, 4, 2, 3, 2, 4, 3, 4, right? So we can draw all the pairwise. And we say that, okay, with this formulation is saying that the distances between them, right? The average distance between them. And once we average over all the pairwise distances, that value should be at the lowest possible. So that is the meaning of the problem formulation for clustering problem. But actually you can compute how many pairwise you should have for each cluster. Like you can do the N choose P, right? And here I give you an example. Like for the last one, you got 5 for a number of point in a cluster, and you should only choose 2 because you want to compute the pairwise distances. So therefore you end up with having 10 pairs to be evaluated according to this formulation. However, as you can see, it's not that simple, right? I mean, to be able to allocate cluster like that by computing all the pairwises, that means you will, I mean, if you have lots of data samples, you will at a certain time having to compute so many pairwises in a cluster that you set up. And when that cluster is not working, you have to change the way that you group the points, and then you recalculate the cluster again. So it's not efficient. And for that reason, in our first algorithm that is called the K-mean algorithm, it's actually simplify the problem formulation into something that is much simpler. That is by using a pseudo point that is called a centroid. So basically in K-mean, centroid is like a point that is represent the center point of that group. It depends. You can use various ways to compute this value. You can use the average distances or absolute distances, doesn't matter. Anyway, but once you have this centroid, it's kind of unlock the fact that you have to compute the distances for every pair into the distances between the centroid and each point. For example, this time C1, right, will be between point number 1 and centroid, point number 2 and centroid, point number 3 and centroid, point number 4 and centroid. So if there are 4 points, you only compute the distance for 4 times, or if there are 5 points, you compute it for only 5 times. If you think about, so what is the difference? Okay, let's look at previously. Okay, if we have 5 points here, if we have to compute the distances for every pairwise, that means we have to compute 10 of them. So it's kind of inefficient in a way. So with this new setting of K-mean, which tweaks the problem formulation a little bit, it's turned out very efficient to compute. And in fact, K-mean is one of the fastest algorithms. I mean, if you can't think of an algorithm that would work well for clustering, you can, but if you kind of roughly know what is the number of clusters there are, then K-mean could be your, very first method that you could use. Okay, so how K-mean actually operate, right? It will first ask you to assume the number of cluster. Then next thing that it would do, it would randomly assign the cluster label to each data point. So let's say if there are 10 clusters, then K will be 10, and each number will be randomly initialized with number starting from 1 to 10, something like that. But in this case, we only initialize with K equal to 3. So because we kind of, if we know in prior, or if we can guess in prior that there will be about K cluster, then we start with randomly assign each point with a cluster label, and that from previously, that is your data point. You don't know what a cluster, but once you randomly assign them, let's say once we assign them, supposed to be represent that label 1, 2, 3 as the color green, yellow, and pink, right? And as you can see, this is how it would look like if you randomly assign the cluster index to each data point. After that, what you would do is that you would compute the centroid of each cluster. And because previously we have randomly assigned those points
as a cluster index, then yes, it is possible that your centroid will somewhat stay at the same location, about the same location, because it the random initialization could be somewhat spreading all over the data set. So this will represent like the average area, right? And after that, you will start to assign the points that is closest to each centroid. So to assign which points should then stay in which cluster, what you do is that you have this 3 centroid as your reference, and you compute the distance between each point to these 3 references. For example, if you compute this, maybe you focus on the yellow cluster first. What you do is that you compute the distance toward this centroid, and you then compute another distance toward green centroid, and then you compute the distance toward pink centroid. The centroid that provide the lowest distance will then be the centroid that assign the cluster to that data point. So this time, this yellow point will be yellow because this is the closest. Just like this one, it will turn yellow from green because this is definitely closer than the other 2 centroid, right? And the result will look like as follow. So as you can see, the slight differences in the location of the centroid would somehow impact how you would assign the cluster to your data samples, right? Like that, and also like that, and like that. So once you got this, then you recompute the centroid again. Your centroid will now shift towards the group that it's supposed to be. And if you do it on and on, perhaps you would see that the centroid location start to be unchanged, like it start to stay the same wherever it was. So that is mean that your algorithm has to stop because there's no further improvement from that. Okay, that's it. So that is how the K-mean clustering algorithm works. Well, in fact, I have an exercise for you in which you can download from GitHub, which is here. Okay, I will ask you to perform that K-mean clustering, in your exam. And thing is, I will already provide the location of those data points, so you don't need to, you just look at the index. Like number 1 is 40, 50, number 2 is 55, 45, and I actually already provide 2 centroids. Your task is to compute the centroid distance. To compute the distance between these points and the centroid, and then assign the cluster. It's just to check whether or not you understand what you have to do with this clustering algorithm. And maybe in the second iteration, and of course, once you finish your first iteration, you got which points belong to which centroid, right? And then your centroid location would move. And once your centroid location is moved, you have to recompute it, right? And then again, you will do the centroid distance calculation and assign the cluster again. That's it. Okay, so that is for your K-mean clustering algorithm and your exam, right? And this is just a side note. The number of clusters is actually going to be one of the hyperparameters, and it's actually quite important parameters, because if you miss a cluster, you can really pretty much end up with having a very, very different results. And the distance function is another thing. Like previously, when we compute the distances, we use the Euclidean distance, but you can use other distances as well. And also how the centroid is computed is also another hyperparameter. Let's say if you didn't use the average, but maybe the mode, like the most occurred value in just the cluster that you assign, that's possible as well. But it depends on whether or not these are something that are suitable for your data. You can try, right? And yes, to judge whether or not how these hyperparameters should be set up, you should use the validation, right? Okay, so another algorithm that we will learn about is the hierarchical clustering.
And in this hierarchical clustering, I think the best way to explain it is to actually show you how it's done. Hierarchical clustering is another clustering algorithm that actually perform clustering based on the distance. And previously, we used Euclidean distance and centroid, right? But this time, clustering algorithm will try to use the pairwise distances. It kind of go back to your first original problem setting, like that, because you compute the distance based on the pairwise. But still, again, you cannot compute all the pairs, and therefore there are some kind of rules to help you select which pair you want to compute instead of compute the distances of every pairs, and that is very cumbersome. All right, so here we go. So how it works? Okay, firstly, the algorithm will start off with, let's say you have data points, and let's say if you have provide the indices to all of the data points. Let's say if you have 9 points, and we used small number of data points because this time, the algorithm could be somewhat quite, it is quite delicate, and therefore we use small number of data samples so that you can see how things goes. And this is a visualization of maybe the data scattering in 2 dimension, x1 and x2 on the input feature. After that, you will compute the pairwise distances between all these data samples. For example, if you focus on sample number 1, you have to compute distance between 1, 2, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7, 1, 8, 1, 9. Then you compute 2, 3, 2, 4, 2, 5, etc. and so on. So once you have the pairwise distances, the first thing that you would do in this hierarchical clustering is to actually measure the distance and find which pair give you the smallest distance. So let's say, suppose that 5 and 7 give you the smallest distance. The algorithm, what it would do is that they will group that 2 points together. And once the points are grouped, they will be excluded from the rest. And your target is actually to find another pair that is closest, that has like the shortest distance between them. Let's say, suppose it's this one, then you group them. So each time that you group the data samples, you would only make one cluster at a time. Just like previously, we only did the 5, 7 first, and second iteration, we will do the 1, 6, and then in the next iteration, it depends, like, right, whether or not 8 is close to this cluster, or 2 is closer to this cluster, or 4 is closer to this cluster. And let's say, suppose that 8 is closer to that cluster. And closer, what I mean is that we will measure the distance of the point in the cluster that we already have. Let's say number 7 and 8 versus number 5 and 8. You will see that actually number 5 and 8 are closer than 8 to 7, right? And let's say if this distance, let's say I'll assign it as distance A. Okay, between 5 and 7, we choose 5, right? Let's say that if this distance is closer than 6 to 4 or 2 to 1, then we will group these first. And let's say if it's closer, then you have a new cluster to be 8, 5, 7, but on the side of 6 and 1, it will remain the same. Then in the next iteration, you can see we only do the clustering, like, or maybe group them into clusters just one at a time. Next time, you would then try to measure between maybe 2, 8, because 8 is closer to the rest than 5 and 7. You may do like this, right? Maybe 8, 1,
and 8, 4. And then you will probably have to also do 1, 2, 1, 9, 1, 3, 1, 4, and 6, 4, 6, 2, sorry, 6, 3, 6, 2, 6, 9, and 6, 8. And actually, what you may find, and actually I already found it, 6, 4 is the closest, is the shortest, is the one with the shortest distance. And when 6, 4 is the one with the shortest distance, then you will adjust that to be a bigger group. Now you will then calculate the distance between this guy versus 9, 2, 3, maybe we will use the same 8, that 1, versus 1, 3, 1, 2, and 1, 9. Perhaps you would find that maybe 1, 2 is closer, so you group 1, 2 together, right? It's actually the shortest one. So 1, 2 together. Right, and then it's now between 8, 2, 8, 9, 8, 2, 8, 3, versus which is like the shortest. What I wasn't sure is that, but it's kind of like in this lecture, it's kind of turned out that for some reason it is found that actually 1, 3 is shorter than 2 to 8. So if that was the case, then you will group that together. Yeah, this is something that I wasn't quite understand as well, but it's an example that I brought from a textbook. And yeah, it's turned out that the way the group is like that. Okay, and for the rest, it's like you have to decide between, 8, 2 and 8, 9. Oh, sorry. Actually, 8 and 2 was grouped somewhere before. So, sorry. Maybe there was some time during the way, but the idea is just like that. So at first you group each pair. It's like you put data in a cluster one at a time, and it just continue. You would continue doing it until there's no individual point left. And once you did that, every time that you group together, you measure the distance between them, like 7 and 5 and 1 and 6. And once you measure the distance, you plot it into a graph that is called Dendrogram. Okay, so 7, 5 together, right? And you measure the distance, the similarity between them. Okay, as a distance here, is a distance here. Then 1, 6, distance here is distance here. Okay, and then I'll just use Dendrogram with me because I cannot remember how did they. But anyway, the idea is similar. It's like you have to measure between 1, 2, 6, 4, and maybe 5, 8, which has the shortest distance. And in here, it's actually turned out that 8 has the shortest distance. So you do it this one as the third round. And then again, you will have to measure if, 6, 4, 1, 2, or maybe 8, 9, 8, 3, or that, which has the shortest distance. And in here, it's turned out that 6, 4 has the shortest distance. Okay, and then you have to measure between
3, 1, 1, 2, 8, 2, 8, 9, and 8, 3. And it's just, for some reason, it seems like the distance between 8, 2 is shorter. And yeah, for this example, sorry. Yeah, for the previous one. And yeah, so you group 2 with this cluster, and the rest, yeah, you only do it one at a time. You don't do it you don't do the 2 cluster at a time. You just do one at a time. And once you have 2 together, now you gotta do the further clustering. Let's say if 1, 3 is closer than 1, 2, which is strange, but anyway, this example just turned out to be like that. Okay. And then after that, you have that 8, 9 is actually closest. And as you can see, the clusters just keep growing. And finally, you group these 2 together as one. Yeah, so that's how it works. Sorry for my previous illustration. Anyway, so that's how hierarchical clustering works. So every time that you measure the distance, you would collect them. But as you can see, the distance that I measure, let's say when I try to group this guy with any of those points, I will choose the shortest distance. And I will only use just one single, like, let's say if I have between 5 and 7, I would just do only 5. And that is choose, I wouldn't do 7 and 8 because 5 is shorter than, 8, 5 is shorter than 8, 7. And I'll just use only one distance. That is called single linkage. And actually, it is like one of the hyperparameter setting. It is how you compute the distance, how you select the points. Okay, so in this time, I actually do the option of single linkage. But I'll show you what it's like for the other options, like what other options you have. Okay, one thing that you can notice. Okay, probably one of the questions that you will have is like, okay, once you already do the grouping, like you group everything together, and eventually you have like a big group like that. And so how is that doing the clustering? Actually, the way you use this hierarchical clustering is as follow. For example, if you know, or maybe be able to say that, for the data to be in the same cluster, the distance shouldn't went beyond a number, let's say 1.5. So that means that you will use this cluster where 1, 6, 4, 3 are together. 7, 5, 8 are together. 2 is individual, 9 is individual. So there will be 1, 2, 3, 4 cluster. Or on the other way, I'll just show you here. So it's like that. And that. So if you say that, for the data to be together, their distances shouldn't went beyond, then that's how you get a cluster. Or you can say, oh, you want only 3 clusters. So if that was the case, if you provide the number of clusters that you want, then that means, actually at about here, if you cut it here, you will have 3 clusters. So this together, this one says individual. So you can see that I can actually draw the cluster based on how the dendrogram has been constructed. So that is a good thing about hierarchical clustering. So it seems like you don't need a number of clusters in order to do the clustering. You only need the number of clusters to tell what the answer that the algorithm need to provide, because it can provide you various possible answers. So that's actually a good thing about hierarchical clustering. And yeah, it uses distance space. And another thing that you should keep in mind is that whatever we've done in terms of dendrogram here, we record the distance that is like the shortest and only a single link. So we call it single linkage. And I actually wrote it here. Single linkage. But there are many ways. Like for example, there are many ways. In single linkage, let's say if you have cluster A and B, right, and you want
to record the distance, you probably have to measure between this point versus that point, and this point versus everything possible. But it's just turned out that this red line is the shortest, so you will record this into your dendrogram, just this red one. But for the complete linkage, you will record the largest distance between them. So maybe I think it's this one, right? Yeah, you have to sort all over and find that within this set you will just record one. Or in the case of doing average, you will compute all the distances and compute an average and record that into your dendrogram. Or if you want to use centroid, you will find a centroid, right, between the cluster and compute that centroid and record that distance between the centroids in the dendrogram. So that's how it's done. Okay, so that's it. Lastly, I will briefly discuss a little bit. So what is hierarchical clustering? Okay, hierarchical clustering relies on the nested relationship between data samples, or another way, it's nested because you kind of put them together as a dendrogram where you nested or you connect the data together as a cluster, right? Just my student is calling me. Okay, you connect the data together based on the hierarchical kind of relationship, but that relationship is based on the distance between the data points, right? You could use single linkage, you could use complete linkage, you can use average, you can use centroid linkage. All the distance would work, but those distances will be used to build a dendrogram, which represent the concatenate nature of those data samples. And what's the good about it? This nested relationship can be used to divide data into multiple levels of clustering. Like, there are many ways that you can get the result from clustering. You can, specify the distance, maybe minimum or maximum distance, depends on which linkage that you use. And then once you have that, you will get, like the number of the clusters that you want. And also, you don't need to assume the number of clusters in prior, and that's actually a huge benefit over the K-mean clustering. What's the bad thing? I think one thing that we can see that if the data does not seem to have nested relationship, or on the other word, their distances are about the same, or they are not, don't quite stay together or close together, very much it would fail. And it could be sensitive to outliers because every time that you group them, it depends, on which data point are closer than the other one. Then if that's actually changed a little bit by noises, then your dendrogram may be changed. So it's kind of sensitive to noises in your data samples. And that is all in the English version. I will now continue the Thai version. เริ่มภาษาไทยนะคะสำหรับ clustering algorithm นะก็ต่อจากคราวที่แล้วเนาะที่เราพูดว่าเราจะเรียนunsupervised learning algorithm นะในทางalgorithm ต่างๆนะที่เป็น unsupervised learning ทีนี้ในสไลด์เนี้ยเราจะพูดถึงพวก distance based clustering นะซึ่งอาจารย์จะยกมา2 algorithm เป็นตัวอย่างนะคะได้แก่ K-mean และ Hierarchical clustering สำหรับอีก2 algorithm ก็คือ GMM กับ dbScan เนี่ยเป็น density based นะซึ่งเราจะเรียนกันใน lecture ถัดไปเนาะlecture นี้ก็เอาแค่2อันนี้ก่อนทีนี้clustering algorithm นะจริงต้องบอกก่อนว่า clustering algorithm ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้อะไรก็ตามเนี่ยเราขอบอกก่อนว่านิยามนะของ problem setting ของมันคืออะไรนะไม่มีอะไรนะคะอันนี้อาจารย์แค่ลอง illustrate บางอย่างให้ดูเฉยๆนะในตอนภาคภาษาอังกฤษนะไอเดียก็มีอยู่ว่าตอนที่เวลาที่เราทำ clustering algorithm ถ้าสมมุติว่าเรารู้นะว่าจำนวน cluster เราต้องประมาณเท่าไหร่ clustering algorithm เนี่ยหรือตัว problem setting มันคือการจัดกลุ่มนะว่า point ไหนต้องอยู่ cluster ไหนนะอย่างเช่นอย่างถ้าสมมุติว่าอาจารย์จัดแบบมั่วๆนะอาจารย์มี data point spreading ดังนี้แหละแต่อาจารย์จัดแบบว่าสีชมพูคือ cluster 1สีเขียวคือ cluster 2สี
น้ำเงินคือคัสเตอร์3จัดอย่างเงี้ยแน่นอนเราก็ดูออกนะว่ามันก็คงไม่ใช่คัสเตอร์ที่ดีนะแต่ถ้ากับการอาจารย์เริ่มขยับมันดีขึ้นละมันเริ่มแบบว่าน้ำเงินอยู่กับน้ำเงินชมพูอยู่กับชมพูเขียวยังไม่ค่อยอยู่กับตัวเองเท่าไหร่นะแต่ถ้าจัดไปจัดมาเป็นนี้ทีนี้เนี่ยจะเห็นว่าการจัดแบบนี้เราก็บอกมันอย่างนี้แหละ make sense มันเป็นการจัดที่ถูกต้องทีนี้คำถามคือไอ้การจัดแบบเนี้ยที่เราเรียกว่าเป็นการจัดที่ดีเรานิยามมันอย่างไรนะถ้าตาม problem setting ของ clustering algorithm เนี่ยมันจะนิยามด้วยว่า data ใดๆก็ตามนะถ้าถูกจัดกลุ่มถ้ากลุ่มนั้นมันจัดดีจริงเนี่ยสิ่งที่เราควรจะได้ก็คือ pairwise distance ระหว่าง point ใน cluster นั้นน่ะควรจะได้ distance ที่น้อยที่สุดนะก็คืออาจารย์ต้องวัด pairwise distance ระหว่าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ไม่รู้แหละนะประมาณนี้หรืออันนี้ก็ต้องเป็น3ถูกไหมอย่างอันนี้ก็ต้องเป็น1 2 3 4 5 6 7 8อะไรไงอีกวะ9 10ประมาณนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นมันกลายเป็นว่าไอ้เซตของคลัสเตอร์เนี่ยนอกจากเราจะเก็บ point แล้วเนาะเราจะเวลาที่เราจะวัด distance เราต้องวัด distance แบบประมาณ pairwise ด้วยนะตามนิยามของมันนะซึ่งนิยามของมันก็จะเขียนได้เป็นรูปฟอร์มอย่างนี้ก็คือเราจะหา C หรือ cluster การจัดกลุ่มโดยที่ C นั้นนะมันจะ represent distance นะโทษ C มันจะ represent index ของ data point ที่ควรจะอยู่ cluster เดียวกันโดย data point ที่อยู่ cluster เดียวกันมันต้องให้ pairwise distance ต่ำสุดนะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าอาจารย์แบบเอาตามนิยามตามนี้นะ C ของอาจารย์เป็นอะไรได้บ้างสมมุติว่าอาจารย์จัดได้ถูกนะอย่างสมมุติว่ากวนชมพู C ของอาจารย์ก็เป็นแพร1 2 1 3 1 4 2 3 2 4 3 4ถูกไหมตึ๊ดตรงนี้นะถ้าเป็นคัสเตอร์2มันก็ต้อง1 2 2 3 3 2ถูกไหมอาจารย์ต้องวัดตรงนี้นะถ้า C 3นะมันก็ต้องเป็น1 2 1 3 1 4 1 5 2 3 2 4 2 5ว่าไปนะมันก็คือ n นะก็คือจำนวน point choose p คือ choose 2นะจะเห็นว่าจำนวน point ถ้าเป็นอันที่3เนี่ยมี10แพรเนี่ยที่เราต้องวัดให้หมดดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆปัญหาเนี่ยมันไม่น่าจะ solve efficiently นะก็คือว่าถ้าเราขยับ cluster ทีก็เหมือนกับไอ้พวกนี้ค่ะขยับทีก็ต้องวัด distance กันใหม่ทีเพราะฉะนั้นมันน่าจะกิน run time พอสมควรดังนั้นนะมันเลยเข้า algorithm แรกของเรา K-mean clustering simplify ปัญหาเหล่านี้โดยการตั้ง pseudo point มา point หนึ่งเรียกว่า centroid นะ centroid เนี่ยคือ point ที่อยู่ตรงกลางนะซึ่งสมมุติว่าอาจารย์เขียน centroid เป็น point ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้สำหรับแต่ละ cluster นะและไอเดียก็คือว่าถ้า point มันอยู่ cluster เดียวกันเนี่ย distance ระหว่างแต่ละ point นั้นและ centroid มันต้องต่ำๆสินี่คือ K-mean นะสมมุติว่าให้ไอ้นี่ denote เป็น centroid เนาะหรือเป็นอันนี้นะจะเห็นว่าถ้าเราจัดถูกเนี่ย point 1 point 2 point 3 point 4นะถ้าวัด distance พวกมันกับ centroid เนี่ยมันต้องต่ำนะถ้าเทียบกับ centroid อื่นนะสมมุติ centroid อันนี้อย่างเงี้ยต้องไม่ได้นะอันนี้ต้องต่ำสุดเท่านั้นนะประมาณนั้น C2 ก็เหมือนกัน1 2 1 3centroid 1 2 centroid กับ1 centroid กับ2 centroid กับ3มันต้องต่ำกว่า centroid ของกวนสีชมพูหรือฟ้าถ้าเทียบกับ point สีเขียวประมาณนั้นมันจะเป็นไอเดียประมาณนี้ดังนั้นแล้วถามว่าแล้ว K-mean clustering algorithm ถ้า solve ปัญหานี้แล้วมันทำยังไงจริงๆเราน่าจะลอง imagine เนาะจริงๆการทำงานมันก็ไม่ยากนะอย่างถ้าสมมติว่าสเต็ปแรกเราได้ data point มาฮะ data point เราหน้าตาอย่างนี้นะสเต็ปแรกของ K-mean algorithm ก็คือมันจะทำการสุ่ม assign cluster ให้แต่ละ data point นะอย่างสมมุติว่าในกรณีนี้เขาสมมุติว่ามี3 cluster แล้วกันนะเป็น3สีก็คือสีชมพูสีเขียวสีเหลืองนะเขาก็สุ่มมาเลยว่าดังนั้นเรา randomly initialize ก่อนหลังจากเรา randomly initialize แล้วเราก็ compute centroid นะเห็นว่า centroid มันอยู่ทับกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ data ที่เรา initialize มัน spreading all over นะต่อมาหมายถึงว่า cluster มันยังเขาเรียกว่ามันยัง overlap กันอยู่เนาะและต่อมานะถ้าเราอย่างนี้ได้แล้วปุ๊บเราก็เริ่มหาแล้วว่าจากแต่ละจุดนะสมมุติอาจารย์โฟกัสที่จุดสีเขียวนี้แล้วกันนะจุดสีเขียวนี้วัด distance ระหว่างจุดสีเขียวนี้กับ centroid 1กับ centroid
กับเซนทอย3มันใกล้ใครที่สุดปรากฏมันใกล้สีเหลืองที่สุดนะอันนี้ก็เหมือนกันนะ1 2 3ถ้าใกล้สีเหลืองที่สุดมันก็ถูกรีแอสไซน์ให้อยู่คลัสเตอร์สีเหลืองนั่นคือสเต็ปถัดไปดังนั้นเราจะเห็นว่าก้อนกวนทางด้านบนเนี่ยนะเป็นเหลืองหมดเลยนะเพราะมันอยู่ใกล้เซนทอยสีเหลืองมากที่สุดก้อนกวนทางด้านข้างก็จะเป็นชมพูนะแล้วข้างนึงก็เป็นเขียวเป็นแบบนี้แล้วเราก็อัปเดตเซนทอยนะพออัปเดตเซนทอยแล้วก็ calculate assign ใหม่ไปอย่างนี้ไปเรื่อยจนกระทั่งว่า distance เขาเรียกว่าจนกระทั่งว่าระยะของเซนทอยเนี่ยหรือตำแหน่งของเซนทอยมันไม่ได้ขยับไปมากจากเดิมแล้วนะเราก็จะหยุดนะเพราะมันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะทำต่อไปแล้วนะเนี่ยแหละคือ K-mean clustering ก็เห็นว่าอัลกอริทึมมันง่ายซึ่งจะเห็นว่าจริงๆ K-mean clustering อีกประโยชน์นึงของมันคือมันเร็วนะแต่ปัญหาเดียวของมันก็คือการ initialize นะ randomly initialize ตรงนี้หรือการ initialize point 3 point นี้มีผลกับ K-mean clustering ค่อนข้างมากนะหรือการกำหนดจำนวนคลัสเตอร์ตั้งแต่ต้นเนี่ยสมมุติเรา assume มาผิดนะดังนั้นเราก็จะได้จำนวนคลัสเตอร์ที่ค่อนข้างจะผิดเยอะเลยนะเพราะว่ามันเป็นการขยับเซนทรอยไปเรื่อยๆก็คือเซนทรอยนั้นมันก็จะadapt ตามไอ้ที่เราเมื่อกี้เรา initialize แหละนะนั่นคือปัญหานะซึ่งในตอนสอบนะอาจารย์ก็จะมีเหมือนกันนะอันนี้ให้มาเตรียมมาเลยนะว่าไหนลองกลับบ้านไปลองทำ K-mean clustering ด้วยแมนนวลมือสินะซึ่งอาจารย์จะให้เซนทรอยที่ถูก initialize แล้วนะว่า C2 เป็นเซนทรอยของคลัสเตอร์ที่2 C1 เป็นเซนทรอยของคลัสเตอร์ที่1ลองดูซิว่าแต่ data point ควรจะกระจายตัวอย่างไรแล้วก็อย่าลืมนะพอเรา assign หลังจากที่เรา initialize ตัว centroid ปุ๊บนะเราก็จะได้พอเราเริ่ม assign centroid assign cluster ให้กับ data point แล้วนั้นเราจะสามารถคำนวณ centroid ตัวใหม่ได้นะมันก็เลยต้อง show how to compute centroid สำหรับ cluster 1 กับ 2 ใหม่นะเป็นการ recompute เนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่ม assign ใหม่อีกรอบนึงพอกลับบ้านไปลองเล่นดูนะคะประมาณนี้นี่คือ K-mean นะก็ก่อนเราจะไปก็อย่าลืมแล้วกันว่า K-mean มันจะมี hyper parameter กี่ตัวนะก็3ตัวเนาะก็คือ1 number of cluster ที่เราให้นะ in prior นะก่อนที่จะทำ algorithm นะ2 distance function นะเราจะใช้ Euclidean หรืออะไรในการคำนวณdistance ระหว่าง centroid กับ point ต่างๆ3ไอ้ centroid เนี่ยเราเลือกมันอย่างไรนะนี่ก็เป็น hyper parameter จะเลือกมันเป็นแบบ average distance หรือว่ายังไงอันนี้ก็แล้วแต่เรานะต่อมาเราจะมาถึงส่วนของ hierarchical clustering ที่นี่ก่อนขึ้น hierarchical clustering ขอบอกก่อนว่าอย่างเมื่อกี้สังเกตนะไอ้ algorithm เมื่อกี้เราต้องบอกนะว่าเราจะใช้กี่ cluster ถึงจะทำ K-mean ได้แต่วิธีเนี้ย hierarchical เราไม่จำเป็นต้องบอกว่าเราจะเอากี่ cluster นะมันจะทำให้เลยนะทำให้ออกมาหมดทุกคำตอบเลยเราแค่มาเลือกตอนจบว่าเราว่ากี่ cluster ถึงจะเหมาะสมหรือเราจะใช้ criterion อะไรในการเลือกมันก็เลยเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เหมือนกับว่าไม่ได้ต้องการจำนวน cluster in prior นะซึ่งนะอีกสิ่งหนึ่งที่พิเศษเกี่ยวกับ hierarchical clustering ก็คือมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Dendrogram นะก่อนที่จะไปตรงนั้นเนี่ยเอาเป็นว่ามาดูก่อนว่าไอการทำ clustering ของ hierarchical clustering มันทำอย่างไรนะไอกราฟด้านล่างเนี่ยเขาเรียกว่า Dendrogram เนี่ยมันจะ record distance นะที่เรากำหนดให้นะว่าเราอยากจะ record อะไรแต่เดี๋ยวอาจารย์จะแสดงวิธีทำก่อนนะว่า hierarchical clustering ทำการ cluster อย่างไรและที่อาจารย์บอกว่ามันไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ว่าจะเอากี่ cluster ทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเลือกทีหลังได้มันคืออะไรนะรู้แล้วนะด้านล่างเราเรียกว่า Dendrogram กระบวนการของ hierarchical clustering เนี่ยก็คือว่ามันจะทำการ group cluster พอ group cluster ได้1 cluster พอได้1 cluster นะมันก็จะเขาเรียกว่าไงเอาใหม่ดีกว่า hierarchical clustering เนี่ยจะมองว่าแต่ละ point คือ1 cluster บอกงี้แล้วกันและหลังจากที่เรา group point เข้าด้วยกันเป็น1 cluster จำนวน cluster มาลดลงแล้วมันก็จะค่อยๆลดจำนวน cluster ไปทีละ1หรือพูดอีกอย่างนึงเวลามัน group cluster มันจะค่อยๆลดจำนวน point ไปทีละ point จนกว่าเราจะ group ได้หมดนะถ้า group ได้หมดก็แปลว่าทั้งหมดเนี่ยทั้งก้อนเนี่ยอยู่ใน cluster เดียวกันหมดนั่นคือไอเดียของ hierarchical clustering ฟังอย่างนี้อาจจะงงเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันนะสมมุติ iteration แรกนะเราบอกว่าเรามีจำนวน cluster อยู่ทั้งหมด9 cluster ตามจำนวน point ที่มี9 point เนาะสมมุติว่า
สิ่งแรกที่เราทำก็คือเราวัด distance ก่อนเนาะว่าเราจะกรุ๊ปใครดีเราก็ต้องกรุ๊ปคนที่มันใกล้กันที่สุดใช่ไหมทีนี้เราก็ต้องวัด distance ซึ่งจากสายตาเราก็เล็งได้นะไม่57ก็16นี่แหละที่ใกล้กันที่สุดสมมุติว่า57ใกล้กันที่สุดแล้วกันเราก็กรุ๊ป5กับ7เข้ากันอันนี้ก็คือเสร็จอันก็เสร็จเขาเรียก iteration แรกละ iteration ถัดมาของ hierarchical clustering ก็จะignore กวน57แล้วแต่มอง57เป็น1ก้อนนะก็จะดูว่าระหว่าง57 57เนี่ย5หรือ7ใครใกล้8กว่ากันปรากฏ5ใกล้8มากกว่าใช่ป่ะแต่อย่าลืมว่ามันยังมีแพรไหวอื่นๆอีกเช่น6 4 1 2 8 9 1 3นะเขาอาจจะพบว่าแต่อันนี้ยังไม่ใช่ minimum distance นะ minimum distance อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเราก็กรุ๊ป6กับ1ก่อนอาจารย์ลืมบอกพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะตั้งแต่ iteration แรกมา iteration ที่2เวลาเรากรุ๊ปด้วยกันเนี่ยเราจะ record ไว้ว่า distance ที่ทำให้เรากรุ๊ปเนี่ยคือ distance ที่เท่าไหร่อย่างตอน5กับ7เนี่ยเราก็ record distance ของมันเนาะสมมุติ distance มันเท่านี้แล้วก็กรุ๊ปมันด้วยกันก็คือที่ distance เท่านี้5กับ7ถือว่าเหมือนกันที่ distance เท่านี้สังเกตเนาะ6กับ1กรุ๊ปกันเพราะฉะนั้นเดนโดแกรมเนี่ยมันจะมีแกน y ตรงนี้เป็น distance นะแล้วก็ไอ้ตรงการลากต่อกันเนี่ยก็คือ distance ที่ทำให้ point 2 point ถูก merge เข้าด้วยกันเป็น1 cluster นะอย่างต่อมานะเราก็จะมาดูต่อนะว่าแล้วเราจะกรุ๊ปใครต่อใน iteration ถัดไปนะเราอาจจะลองวัดระหว่าง64 63 13 14 12อย่างนี้ก็ได้เนาะหรือ85 87 95 97 82 25 27นะเราก็คือวัดแพรไหวนี่แหละว่าแล้วแพรไหนมันถึงจะถูกกรุ๊ปอีกนะซึ่งนะถ้าตามที่เขาวัดมานะเขาก็พบว่าจริงๆตัวที่มันใกล้ที่สุดมีแพรไหว distance ที่สั้นที่สุดก็คือชุดนี้นะดังนั้นเราเอา4มารวมกับคลัสเตอร์นี้อย่างอื่นเราก็ ignore ไปเพราะฉะนั้นพอเราเอา4มารวมกับ16เนี่ยคลัสเตอร์16ก็จะเปลี่ยนไปละเป็นคลัสเตอร์ที่ใหญ่ขึ้นนะโดยที่อีกอย่างนึงที่อาจารย์ลืมบอกก็คือเวลาที่เรากรุ๊ปเข้าด้วยกันเนี่ยจริงๆมันมีกฎการกรุ๊ปอยู่นะอย่างเมื่อกี้หนูสังเกตอาจารย์บอกว่าเอา5หรือ7ก็ได้ที่อยู่ใกล้8ที่สุดอะไรเงี้ยนะอันนี้เขาเรียก single linkage ก็คือว่าเดี๋ยวแสดงให้ดูถัดไปก็คือว่าอย่างต่อมาอาจารย์จะกรุ๊ปใครต่ออาจารย์ก็ต้องวัดละ1 3 1 2ก็เป็น possible ใช่ไหม3 6กับ6 2ก็เป็น possible แต่อย่าลืมว่า1มันใกล้กับ2มากกว่า6ใกล้กับ2 1กับ3กับ6กับ3อาจจะพอๆกันแต่1กับ2กับ6เนี่ยแน่นอนนะ1ใกล้กว่าเพราะฉะนั้นเราจะเลือก1 2มากกว่าแล้ว4นี่ไม่ต้องคิดเลย4นี่ไกลแน่นอนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะการเลือกนี้เขาเรียก single linkage ก็คือเราเลือก distance ที่ใกล้ที่สุดระหว่าง point เป็นตัวเชื่อมนะและสังเกตว่าถ้าเราเลือกที่จะเชื่อม point นั้นกับ cluster หรือ point กับ point นั้นแล้วเนี่ยเราก็จะ record distance นั้นลงมาใน Dendrogram ด้วยนะอย่างตัวอย่างถัดไปเนี่ยเราอาจจะพบว่า1 2 8 5เนี่ยจริงๆอันตรงนี้เราก็มองออกนะว่าหรือ87เนี่ยน่าจะเป็น distance ที่สั้นที่สุดแหละแต่ปรากฏว่าสมมุติว่า85มันใกล้กว่าแล้วกันมันก็จะกลายเป็นว่าเรากรุ๊ป85เข้าไปนะ2แล้วก็ignore ไปก่อนนะพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันก็ขึ้นแล้วแหละว่าตรงเนี้ย1 6 4 3 2เนี่ย8 5 7เนี่ยใครใกล้กว่ากันนะเพราะว่า9นี่ไกลเหลือเกินเราไม่ต้องคิดแล้ว9อยู่ไกลมากเพราะฉะนั้นนะเราก็ขึ้นอยู่กับ distance ระหว่างจริงๆมันต้องขึ้นอยู่กับระหว่าง1 2กับ2 8นะถ้าดูตามรูปแต่เพราะเหตุใดไม่รู้นะในตัวอย่างเนี่ย2กับ8มันดันใกล้กันมากกว่านะมันก็เลยกลายเป็นว่า2กับ8เนี่ยโดนกรุ๊ปเข้ามาเอาเป็นว่าสมมุติแล้วกันว่า2มันอยู่ใกล้8มากกว่าเป็นอย่างนี้แล้วต่อมาพอ2อยู่ใกล้8สมมุติว่าตรงนี้ระยะทางมันห่างกันมากหนูอาจจะได้กรุ๊ป3อยู่ตรงนี้แล้วหลังจากนั้นนะมันก็9ใช่ไหม9กับที่เหลือตรงนี้ก็ต้องวัดว่า9กับ8หรือ9กับ3ใครจะใกล้กว่ากันนะซึ่งเราก็เห็นว่า9กับ8ใกล้กว่าและสุดท้ายก็อาจจะเป็น2กับ1เป็นตัวเชื่อมสุดท้ายนะดังนั้นพอเรากรุ๊ปกันแบบเนี้ยนะพอเราอย่างตอนจบที่เรากรุ๊ปกันได้เนี่ยอันนี้คือ
แสดงสัญลักษณ์ว่าทุกอย่างมันเมิร์จกันจนสิ้นสุดแล้วโดยระยะทางของมันที่สั้นที่สุดเนี่ยก็คือประมาณ3กว่าๆนะตอนที่เราเมิร์จ2กับกวนเนี่ยก็คือระยะนี้เมิร์จ9กับกวนนี้ก็คือระยะนี้นะเมิร์จ3กับกวนนี้ก็คือระยะนี้เมิร์จ4กับกวนนี้ก็คือระยะนี้สังเกตอย่างนั่นแปลว่าถ้าสมมุติว่าอาจารย์ทำ clustering ด้วย hierarchical clustering สร้าง Dendrogram เสร็จมันแปลว่า Dendrogram ตรงเนี้ยถ้าอาจารย์รู้ Dendrogram ตรงนี้อาจารย์สามารถวาดได้นะว่า clustering เราจะ cluster อย่างไรและอีกอย่างหนึ่งข้อดีของ Dendrogram ก็คือว่านอกจากนั้นแล้วนะเรายังสามารถนะสมมุติว่าเราบอกว่าเราอ่ะไม่รู้หรอกว่า cluster มันควรจะมีกี่ cluster แต่เราขอว่าถ้า data ที่มันอยู่ใกล้กันมากกว่า1เซนติเมตรนะ1 distance 1นะน้อยกว่าเท่ากับ distance 1ถือว่า cluster เป็น cluster เดียวกันดังนั้นนะอาจารย์ก็จะลากจาก distance 1นะลากเส้นปืดมาเลยนะแล้วก็ใครก็ตามนะที่เป็นกิ่งที่อยู่ under เส้น1เนี่ยก็ถือว่าเป็น1 cluster เพราะฉะนั้นถ้าเลือกแบบเนี้ยอาจารย์ก็จะได้ว่าถ้าอย่างนั้นแล้ว cluster ก็จะเป็นก็จะกลายเป็นตรึดใช่ไหม785ตรึดนะ2เดี่ยว8เดี่ยว9เดี่ยว3เดี่ยวนี่ไงได้5 cluster นะนี่คือ hierarchical clustering นะจบละนะที่เหลือในสไลด์นี้จะเป็นแค่เหมือนกับคล้ายกับรายละเอียดว่าตอนที่อาจารย์ compute pair wide distance มัน compute ยังไงจริงๆมัน compute ได้นะแต่ว่าปัญหาหนึ่งอย่างที่เราเห็นนะแสดงว่าถ้าเรามี data sample เยอะเนี่ยอัลกอริทึมนี้น่าจะช้า เพราะว่าต้องมานั่งวัดในแต่ละตลอดเวลาแต่ว่าไอ้การทำ single linkage ที่ว่าเลือกเอาตัวสั้นที่สุดใน point อะไรเงี้ยมันช่วยลด memory cost นะแต่ว่า computational cost ก็ไม่ได้ลดขนาดนั้นทีนี้จริงๆแล้วนอกจากไอ้ single linkage ที่เราทำไม่แก่นะมันยังมีอีกแบบอื่นอีกอย่างเช่น complete linkage average หรือว่า centroid นะก็อย่างตอน single linkage ใช่ไหมเราบอกว่าต้องการจะ merge A กับ B เราอาจจะดูก่อนว่า A กับ B เนี่ยใครใกล้ distance ไหนใกล้กันที่สุดนะเราอาจจะเทียบ point นี้กับ point นี้ point นี้กับ point นี้นะแล้วก็อาจจะเทียบ point นี้กับนี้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 ก็ได้นะแล้วสุดท้ายเราอาจจะพบว่าอาจจะแค่นี้ก็ได้นี้กับนี้นี้กับนี้นะแล้วก็นี้กับนี้นี้กับนี้แล้วก็นี้กับนี้นี้กับนี้อาจจะพบนะว่าสุดท้ายแล้วไอ้เส้นสีแดงนี่แหละสั้นที่สุดแล้วนะเพราะฉะนั้นนะเราก็จะบันทึกเส้นนี้ไปใน Dendrogram นะแต่ถ้าเป็น complete linkage มันจะตรงกันข้ามนะเราจะเอาระยะทางที่ไกลที่สุดมาเป็นตัว record นะระหว่าง2 cluster นะแต่ถ้า average ล่ะ average ก็คือ compute average distance ระหว่างทุก pair ที่ possible นะcentroid ล่ะ centroid ก็คือเราหาจุด centroid มาเป็น pseudo 1นะแล้วก็ compute distance ระหว่าง centroid แล้วก็นั่นแหละเก็บไปลงใน Dendrogram ก็ประมาณนี้อาจารย์เขียน centroid ผิดเท่านั้นเองนะคะดังนั้นก่อนเราจะจบนะสรุป hierarchical clustering คืออะไรนะมันก็เป็นไอเดียที่ rely on nested relationship ระหว่าง data sample มัน nest ยังไงมัน nest แบบ Dendrogram นี่แหละค่ะก็คือว่าถ้า distance มันต่อกันนะมันแบบว่ามีความสามารถในการเชื่อมจุดแบบ distance ใครใกล้กว่าใครมันมีความใกล้ความไกลอย่างเงี้ยมันทำได้แต่ปัญหาก็คือถ้า data นั้นนะมันกระจายตัวแบบห่างๆพอๆกันนะไม่ exhibit nested relationship hierarchical clustering ก็ทำไม่ได้นะคะนะแต่ข้อดีของมันก็คือมันไม่ต้องนะ assume จำนวน cluster ซึ่งอาจารย์จะพูดตรงๆนะไอ้ไม่ exhibit nested relationship โอกาสอาจจะเกิดยากกว่านะแต่ไอ้ไม่ assume จำนวน cluster นี่โอกาสเกิดง่ายกว่านะก็คือปกติแล้วเราจะเอามาใช้ค่อนข้างบ่อยถ้าเราไม่รู้ว่าจะเลือก cluster อย่างไรดีนะนะก็เท่านั้นเองนะก็อย่าลืมว่าไอเนี่ยแหละเป็นตัวที่มี Dendrogram และ Dendrogram กับกราฟ tree based decision ใน classification มันคนละเรื่องกันนะลูกนะก็อย่าลืมแล้วกันอันนี้อาจารย์ก็เขียนไว้นะ note that นะเป็นห่วงทุกท่านนะ Dendrogram is different from tree based classifier in previous chapter กันเอาไว้นะคะโอเคจบละค่ะ